Nakulbaan sa ko. Sumunod sito. Hingaraan. Sige, Pastor. Ano? 5, 4, Tinaya ay ano? 3. Ansa, sige, last. Binaya. Mali. Sige, lemon. First challenge, book name, Scrabble. 5 seconds to answer, go. Ezekiel. Dito lang ka sa likod na. Next, 5, 4, 3, Wala yung tagayan. 2, 1. Lemon. Sito. Ipakita jud na nagkaon. Ipakita nga nagkaon. Okay na. Sige. Sige, pakitaan. Next. 5. Yay! Galing, no? Uy. Next. 5, 4, 3, 2, 1. Limonsito sa limonsito. Sige, pakita jud nga gikaon. Next. 5, 4, 3, 2, 1. No coaching. Walay magtudlo ah. Sunod. Yay. Yay! Next. Next. 5, 4, 3, 2, 1. Sige, kaon demonyo. Kuha siya. Book. Tapos quad. 5, Malaka. Ay, 4. competition day. Amen. Yeah. Next. Habakok. 5. 5. Sige na. Next. 5. Ubad dia. Wow. Next. Definition. Yay. Wow. Man. Definition. Oh, doy. Next. Next. Wita tayong sod. Habaktok. Misud na. Stay sa kanser ani ron. Hawdan nila. Amos. Nakulbaan sa ko. Sumunod sito. Hingaraan. Sige, Pastor. Ano? 5, 4, Tinaya ay ano? 3. Ansa, sige, last. Tarong nga. Dili ka lang kamili o ka-pronounce ka lang. Binaya. Mali. Sige, lemon. Next. Zephaniah. Ang galing nga. Balik sa linya. Next. 5. 5, 4, 3, 2, 1. Limoncito ka. Sige. Next. Next. Nakalimot ko na. Next. Sino naman lagi sila? Dali kayo ayun. 5, 4. 5, 4, 3, 2, 1. Ikaw dyan. Sige na. 5, 5, 3, 4. Wala siya. H ano una? 5, 4. Saya.
Kine, guys. 5, 4, Lumas. 3, Daniel siya, Daniel. Garo, sa mga wali, hoti mo. next. Yeah, ma'am. 5, Alay na, 4, 3, 2, 1. Hagay. Ano na rin. Nakul ba ano ito? Limusito na ito. Go, Earl. Balik to yung linya, ganina. 5, 4, 3, Wala, Jimmy! Next. Ay, malakay. Malakay no. Wala, Gina! Next. 5, Nahom! 5, 4, 3, Kuha na na. 2, Next. Uy, na. Jonah. Ay, kabalo ka na. Ikaw na, Jimmy. Classmate ako na sa ula. 5. Yay! Yehey. Ano yung cancer? Joel, okay na guys.